Edrych mlaen I weld yr ffasiwn siopau Annibynnol? Wel ie, ni'n mynd nôl at y siop Annibynnol. Fel chi'n gwybod, bob mis ni'n dangos ambell I siop Annibynnol sydd yn dod ledled Cymru. A mi'n gret I wedi gwir, oherwydd na gyd o'i wneud, mae'n neud yn swyddi mor hawdd o infono'r siopau a gweud danfonwch unrhyw beth chi'n hoffi. Beth sy'n ryfedd iddi, bod y casgliadau'n hollol wahanol a mae'r labeli'n hollol wahanol yn y siopau, mae'r edrychiad eitha tebyg sydd wedi dod o'r tair siop. So yn dangos y trends, felly mae popeth eitha llac, haenau o ddillad hefyd. Ond newn ni gychwyn bant nawr gyda Nest fan hyn. Beth sy'n wahanol am y dillad mae Nest yn gwisgo, wrth gwrs, o siop rew yn y Bermo yw mae nhw sy'n cynllunio a creu'r dillad. Felly, mae popeth yn cael ei greu yn y siop, a mae gyd yn cael ei greu a'i farchnata fan hyn yng Nghymru, a tu hwnt, lot o'r pethau'n dod o Brydain. Hyd yn oed y darnau, enghraifft, botymau, rivets ar ambell I ddarndau, mae popeth yn cael ei greu, lle chi'n gwybod mae popeth yn dod o, a mae popeth wrth gwrs yn gynaliadwy. A fi'n credu bod hwnna'n neges pwysig ofnadwy ar hyn o bryd, bod ni'n gynaliadwy gyda popeth ni'n ei defnyddio I wisgo. Gyda'r byd fel mae ar hyn o bryd, pwy sy'n gwybod ble mae dillad yn mynd I ddod yn y dyfodol. Mae'r pethau bach yn gwahaniaeth yn dyn nhw efo nelder yna. Odyn. Wel, gyda hon, chi ddim yn mynd I ddarganfod rhywbeth fel hyn yn unrhyw le arall, felly mae chi'r jacket mawr. Wedyn, wrth gwrs, mae chi, beth maen nhw'n galw'r bibs nawr. Gwedwch bod chi moyn gwisgo jwmper, a bod chi moyn dod I cris o dan o fe'n twmlo bod e'n ni'n normodd I ddod I ddwy hainen ar ben I gilydd. Chi'n prynu un o'r ein, y bibs bach yma, mae'n edrych wedyn fel sy cris da chi dan y jwmper. Chi'n bod o'ch chi'n gallu prynu jwmper oedd yn sownd I gris am spel. A mae fel ategolion, ti'n modd, fel, wel, rhyw fath o raff? Raff sydd yn creu hon fan hyn. Mae rew, mae rai fi ddweud, yn adnabyddus iawn am y cyfwisgoedd, oherwydd ddechreuon nhw drwy greu un sgarff arbennig. Gwerthu'r sgarff na ac wedyn cychwyn cynllunio pethau fynd gyda'r sgarff sydd yn stori hyfryd ar ben I hun. Ond fel chi'n gweld, maen nhw'n gyffyrddus iawn, maen nhw'n llac. Beth o'n i'n hoffi yw'r ffaith bod nhw wedi danfon ato parsel llon darnau a gweud, newch fel chi moyn, oherwydd gyda'n casgliad ni, mae popeth yn mynd ei gilydd. Na, neis iawn. Bib yn ti weithio, fysa? Diolch, Rodri. Yn dod o'r Bermo, fel o'n i'n dweud. Nesaf nawr, mae dyn ni Hayley. At Hayley ni wedi bod I Aberteifi, gallen ni bod yn bellach o'r Bermo. Mae da chi Clio. Clio wedi bod yn rhan o stryd fawr Aberteifi os dros hanner canrif. Bues i'n ffilmo gyda nhw cyn Nadolig. Sara Llwyd yn dipyn o gymeriad sydd wedi ennill dilyniant enfawr ar y cyfryngau cymdeithasol gyda'i fideos wythnosol sut I wisgo hwn. A mae rai fi wedi, wy'n un o'r bobl sydd yn edrych mewn a mynd ar YouTube I bob wythnos I weld beth mae'n gwisgo nawr. Beth o'n i'n licio hon, mae'n edrych mlaen yn amlwg i'r Gwanwyn a'r Haf, felly mae'r lliwiau da chi yn barod fan hyn. Ni'n gweld bod y lliw coral yma yn lot o'r casgliadau ar hyn o bryd, felly bydde hon yn fuddsoddiad bach yn neis achos eiffi gyda popeth. Byddwch chi'n hofio, amser chi'n mynd i'r bwtig bach, dyn nhw ddim yn disgwyl bod chi'n prynu'r wisg yn gyfan gwbl, oherwydd mae pethau'n tueddu fo bach mwy drud. Chi'n prynu un darn a wedyn chi'n adioto fe. A gyda lot o'r siopau nawr, maen nhw wedi sylweddoli bod siwr law ysgrifen cryf dyn nhw, bob tymor chi'n adioto fe, felly mae'r cwbwrdd dillad yn ganaliadwy oherwydd rhywbeth sydd yn adio ar y diwedd bob tro. Chi'n cymysgu falle rhywbeth brynoch chi 5 mlynedd yn ôl gyda rhywbeth chi'n prynu tymor yma. A fel na'r ffordd amdani wedyn ni. A lliwiau llachar yn lyflu fyd, yfe? Chymod beth, o'n i'n siarad yn gynharach â ffrind oedd yn dweud bod wedi bod yn cael ei gwynedd wedi wneud wythnos diwetha, so oedd yn broses pleserus, ond bod hi'n twmlo eitha isel. A ddi ffili deall pam, oherwydd yr hael allan, oedd hi mas yn neud rhywbeth oedd yn dod â pleser iddi, ond sylwodd hi bod hi'n gwisgo ond dillad y di. A benderfynodd yn y fan o'r lle, rhaid, fi'n mynd I fyny brynu rhywbeth llachar. So beth nath hi? Prynu jwmper a lot o liwiau, a wedodd hi'n wir I chi'r funud ddod oedd hi yno, y lliwiau llachar, oedd e'n codi'r galon. Neu gwaniaeth. Mynd I byd o waniaeth yn diwe. Fi'n teimlo allwch chi fynd i'r traff wrth ôl y lliwiau yna, mae rai fi weid. Dwi'n dan ar I fon, ni'n cyfri'r dyddiau nes bod ni'n gallu mynd i'r traff. Hyd yn oed bod fi'n mynd i'r traff fan hyn yn Llanelli byddwn ni'n hapus. Na, mae'n neis iawn, lliwgar iawn, jolly iawn, Hayley. Diolch, Hayley. Ac yn ôl nawr mae dyn ni Nia. Dillad Nia wedi dod yr holl ffordd lawr o'r gogledd. Mae hon yn dod o So Chic yn Bangor. A wedi wedi danfon ffrogiau tyn ni tro yma, ffrogiau bach denim. Nawr, o'ch chi'n y ffrog yma, gallech wedi gwerthu hon 15 mlynedd yn ôl. Oherwydd mae'r stael yma mewn ffrogiau denim byth wedi newid. Mae'n maith o beth sy'n glasur yn y cwbwrdd dillad. Gallech chi wisgo fe fel ni wedi gwneud gyda Nia fan hyn, lle mae choesau'n noeth a'r sowdl. Gallech chi'n gwisgo hon dros par o jeans lliwgar a pumps.
Gret ar gyfer haf, gwydwch chi yn arwyliau tramor a chi'n taflu rhywbeth mlaen ar y trath, felly i gerdded o gwmpas. A hyd yn oed nawr bod ni'n gwybod bod mynd â bagiau tramor mor ddrud, bydde hon hyd yn oed gallu mynd â chi o'r trath i fyta mas yn y nos, dim ond bod chi'n dod i atodion diddorol gyda'i fan hyn unwaith eto. Sodle uchel hefyd, Hugh. Sodle uchel, edrych mlaen i'r haf, wy'n ystod meddwl pan bod wedges yn dod mewn i ffasiwn a chi'n dangos gwynedd y trad bod y tywydd braf yn dechrau dod. Yr wedges fan hyn yn dod o TK Maxx, a fel chi'n gwybod yn TK Maxx, boys, os chi'n hoffi nhw, mae'n rhaid chi fynd yn syth i drwel os ydyn nhw ar gael, neu prynu nhw gyda nhw online oherwydd prin iawn o'r stael sydd gyda nhw. Felly, os na gewch chi rhain, fe gewch chi pethau digon tebyg a'r bag wedyn wedi dod o Marks & Spencer's sydd wastad gallu achub y dydd pan mae cyfwysgoedd da yn y cwestiwn. Fi'n hoffi hwnna'n fawr. Ie, yn fawr, diolch yn fawr.